Se 7 timinete ntsena yi bile awara ya 12 nhlekani mi yingisela Munghana Lona FM na ku hlanganisa ku longa yingisela xitichi lexi ri koho nhlekani lowu mina ni kalanga Pat Mathebula i n'wana ri smart wa jimo xitlangoma xingiritano wa xicacana makunene wa ndandatsi mi yingisela mehe ku amukelaka kwalonga yingisela xitichi lexi ri koho u nga ku khona yingisela lona Gauteng, Mpumalanga, Northwest, Limpopo na kuma audio streaming ya Munghana Lona FM.co.za. Loko dza ku va sunguti ku kutani swo vula ntsena ku swikolo swa pfula hi ku ya hi ku hambanahambana ka tindhawu, vatswari va languteriwa ku yisa vana va vona swikolweni, vatswari va languteriwa ku xava tijunifomo na hinkwaswo swoleswo. Va ndzawulo ya dyondzo eLimpopo va te lembe ra 2023 i lembe ra miako na switirhisiwa, kambe ke ka ha ri na vanhu lava va vilelaku, ka ha ri na vanhu lava va rilaku, ngopfungopfu loko swi ta ka timhaka ta miako ya swikolo. A ni kha ni vona vangula ya vutivi tolo va kha va vulavula na swona mhaka leyiwani ya timhaka ta swikolo, swikolo swo hlakala. Hina hi tshame hi vulavula na vana va le na va xikolo xa le Vungela, hi tlhe hi bula na va xikolo xa le Maleza antlhaveni. Se hinkwavo valavo a va ri lava va langutele na timhaka ta mintlhontlho ya swikolo hi ku hambanahambana ka swona. Se hi ta va hi kha hi bula na vona la nhlekani wa siku ra namuntlha, na lava va nge xikolo ma xi tiva xikolo lexi a va nge ri i Ndzalama, xe le D1, xin'wana swa swikolo leswi a swi ri na ndhuma swinene loko swi ta ka timhaka ta ku mapasele ya vana lava dyondzaka laha xikolweni lexiya a Ndzalama a D1. Se ku na xikolo ku na swivulavula swo tala mayelana na xikolo lexiya. Van'wani va vula ku onge ti no akiwa se xi akiwile, kambe xi nga se akiwa. Se hi ta va hi kha hi bula na va section 27, hi twa ku va ri yini mhaka yaleyo, na va ndzawulo ya dyondzo ya masungulo eLimpopo na vo hi ta bula na vona kwalawani hi nomu wa tatana Mike Maringa. Se na wena ku rhamba muyingiseri wa hi la ku ta tiva ku kwalomu wena mi nga koho swikolo swa n'wina swi le ka xiyimo xa njhani, na koho loko swi ka xiyimo xo tika mi endle yini ku vona leswaku mi hetelela mi vona leswaku mi kuma mpfuneto hi ndlela leyi. Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM kwala. Khalanga Pat Mathebula eka Afrika wa vulavula. 12 to half past 1 exikarhi ka vhiki. Laha hi le xihlobyeni xa vuxokoxoko lebyi anamisaka miehleketo. Afrika wa vulavula. Hi sweswo miyingiselo Munghana Lona FM, 12 timinete ntsena yi bile awara ya 12. A hi amukeleni tatana Mdaka, lava hi nga va na vona tanihi un'wana wa swirho swa huvo ya vufambisi bya xikolo xa Vungela. Hi lava ku twa ku ku sukusela loko hi vulavule na vona ku fika sweswi ku cince yini eka timhaka ta lomu vadyondzi va dyondzaka koho. Mi ta tsundzuka ku xikolo lexi a xi ri na ku vulavuriwa na hi timhaka ta marilarila, hi ndlela yaleyo va ku swin'wana swa leswi faneleke swi endliwa ku va ya susiwa, hi ndlela yaleyo. A hi amukeleni, hi twa ku va angula va ku yini. Mdaka enhlekani na lembe lerintshwa. Na lembe lerintshwa, mi pfukile? Hi pfukile papa, minjhani? Hi pfukile. N'waxemu, a mi tili na le ka ndzawulo na le moyeni walowu mi vulavula hi xikolo xa Vungela, ku a ka ha dyondzeki na timhaka ta marilarila. Namuntlha i sunguti ku la ku sungula lembe lerintshwa, a mi tshembisiwe yini, ku fikeleriwe yini? A hi tshembisiwile ku ri loko xikolo xi pfala ku ta susiwa ti-asbestos letiya, na ku va hi kombela ku no va kombela ku tisa ti-mobile for nkarhinyana wutsongo, ku ta ku ta kota ku thoriwa i mukontraktara a ta sungula ntirho. Swilo leswi hi nga tshembisana swona leni, hi komberile swinene ku a swi tsariwe hansi, hi vulavula hi xilo lexi nga tsariwa. I ntiyiso, hi siku leri landzelaka va vuye va tsutsuma Mister Maringa va tisa i phepha rorero. Xilo lexi nga vuya swi landzela endzhaku ka swona ku vuye ku ta va pulani, va ta dirowa pulani. Loko ku ta vo dirowa pulani, ve pulani yi hela, ku ta vo surveya misava. Loko ku ta vo surveya misava, laha ku nga vuya ku ta na ti-engineering leti ti nga vuya ti fika ti cheka ti-asbestos na ti-plus na fence. So lexi sweswiwani swi nga ndliwa ka ha ri sweswo, ende hala ka le ya marilarila va ringetile ku kombisa ku va ta ze va ba na titlilasi letiya hinkwato. So mara vana a va tshama va kha va admitiwa, va consulta le xibedhlele le. So loko mo tsundzuka, mi nga tsundzuka le ndzhaku ku hi lwe ngopfu na hi mhaka ya tiambulense. Xin'wana a swi vangiwa na hi vana lava. So ya ti-asbestos, loko a va kota ku hi pfuneta ku sweswi kwala xikarhi, before xi nga si pfula, va ba swilo leswiya, because swi affecta na miti leyi nga laya tlhelo ka yona. Kambe a va nga vulangi ku na nkarhi wo karhi laha mi nga ta wu nga ta va swi susiwile. A va nge te minkarhi leyi se mi ta va mi ri na mukontraktara loyi a nga ta va khala ku aka. Swi fika kwihi swilo leswi? Va vule sweswo na ti-asbestos, ku vulavuriwe hi mhaka ya 2 months na mukontraktara, ku loko 2 months yi hela, sweswo swi ta va swi herile. So swi vuye swi hambana hi ndlela yaleyo ya ku swilo leswi hi nga swi vulavuleni, ku vuye ku va sungula hansi va ndletetela leswi, and mukontraktara na sweswi a nga si va kona, na ti-asbestos na sweswi a ti si suka. Kasi xin'wani xexiya xa ti-class, xa ti-mobile classes, hi vulavule ngopfu ku hi nawu wa mobile classes xi tshama 6 months lexiya. Ti-mobile classes a hi ti lavi, so va kombela. E va tlhe va ku ti ta ti ri na swigwitsirisi na yini yini, ti mobile class leti. Himpela. So department ya ti-mobile classes yi ve tano na ti-air condition ti kona laya, mara vuvabyi bya vana a byi heli. Leswo swi le ku dlayeni ka department yin'wana ya ka health hi xikolo xin'we. Na mitwa. So yaleyo a hi kuma mukontraktara na sweswi, asbestos a ti si suka na sweswi, and the time frame leyi nga ndliwa a yi hinde khale. Leswo swikolo swi pfale i ra vunharhu sweswi. A ni nkama luwa a xi pfarile ha swona? A xi pfarile. Ivi va ku loko xi pfula, mi ta pfula na ti mobile class. Ya. Ivi mi pfula na tona. Ya, ivi va ku na ti-asbestos ti ta va ti sukile. Leswo na sweswi a ti si suka. Ni mi twini. And swi hi dlayela enrollment, because vanhu va le ku teketele ka vana laha xikolweni. So hi kombela ku a va hatli va hi pfuna hi ndlela yaleyo. Kambe loko ku ri ku vanhu va na lomu va nga yisa kona vana, hikokwalaho ka yini va nga vhi va yisa kona ivi xi vhe xi pfariwa? Heyi, hi na ntirho na swona mani swikolo leswi, because Tiyani is a big village. Na sweswi hi le ku lweni na ku vungela yi nga pfariwi hi mhaka ya sweswo. So na ya vungela hi le ndleleni ka ku yi nga pfariwi, and yi pfariwa hi mhaka ya sweswi. Ni mi twini. Ya. Ni mi twini, papa. Ni khensini mudaka, khensini. Kumbexani hi ta va vutisa va ndzawulo ku swi fike swi haka kwihi, na ku va vulile va ku lembe leri i lembe ra swoswi swa miako. A va nga vuli naswona swa le vungela swi fike swi haka kwihi rimitsu. Hi ta twa hi vona loko se hi vuya ka hi vulavula na vo va ndzawulo. Ni khenseli swinene, papa. Ni khense ngopfu, n'wana mhani. Inkomo. Sweswo miyingisela Munghana Lona FM, i tatana Mdaka va suka ka xikolo xa Vungela, tanihi un'wana wa swirho swa vufambisi bya xikolo. Swi hi ka hi landzelerisa timhaka ta miako kwala n'wina mi nga koho. Swikolo swa n'wi swi njhani? Lembe leri ndzawulo hi yo leri nga hela, ndzawulo a yi te hayi yi ta tirhana na timhaka ta miako na swikolo hi ndlela yaleyo. Lomu n'we mi nga koho swi njhani? A yeni ka Section 27, hi twa ku vo va ri yini. Kambe sweswo hinkwaswo hi ta swi endla loko hi hundze hi laha. Kusuka kwalano hi ta teka riqingho ka 0860 002543, kumbe mi kandziyisa rito tani hi ntolovelo. Ndzhaka leswi hi sweswo miyingiselo Munghana Lona FM, hi laha hi nga kona. A hi yenini ka vakokwani la va ka Mlambo, hi bulana na tatana Mlambo kusuka ka Section 27, Miyambo kumbe Milambo, eyi mi ma tiva. Hi vo hi nga ta va kha hi bula na vona sweswi, hi twa ku tanihi Section 27 va vilerisa hi yini, ngopfungopfu loko swi ta ka timhaka ta swikolo hi ku hambanahambana ka swona, na xikolo lexa Ndzalama lexi ve nge ku na swin'wana swi nga hetelela swi endla leswaku va ze va ku swantswa hi yanele khoto. Kokwani, nhlekani. Ani khalanga nhlekani ntukulu xikan'we na vayingiseri va nongonoko wa Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM. Ha khensa swinene va Section 27 loko mi tinike nkarhi loko mi ta bula na hi tirhisa milambo kumbe miyambo. Khalanga loko mi ku miyambo mi hi xixime ngopfu hi hina va ndhawu miyambo hi yona ya xisi. Ka milambo yo famba. A hi yeneni miyambo ku a hi sunguleni laha kumbexani hi nga se nyika ku angarhela ka leswi n'we tanihi Section 27 mi tirhanaka na swoho, mi nga hlamusela vayingiseri ku hikokwalaho ka yini mi ri na ku khumbeka loko swi ta ka timhaka ta dyondzo ngopfungopfu ya vadyondzi va le Limpopo? Inkomu Khalanga, hi ku hlamusela hi ku komisa i ku mi ta tsundzuka hi lembe ra 2012 loko ku ta va ku tekiwe na xirilo xa ku kayivela ka swipele eswikolweni swa hina swa Limpopo, ku nga swipele leswi vuriwaka CAPS, leswi a swi fanele swi kumiwa hi vana lava va sukela ka grade R ku ya fika ka grade 4 a primary, kasi a secondary a ku ri grade 10. So swi endle ku ri Section 27 yi jikajika na swikolo a Limpopo ku la ku kambisisa ku hakunene ti-CAPS textbooks ti kona kumbe a ti kona ke. So sweswo swi endle ku ri hi kota ku vona ku a hi mhaka ya ti-textbook ntsena xiphiqo lexi nga kona a Limpopo. Ku na mhaka ya ti-toilet, ku na mhaka ya miako leyi nga hahluka, ku na mhaka ya budget, a yi hlaya a swi hlaya swiphiqo swa kona. So hi mhaka ku ri nhlangano wa Section 27 ntirho wa hina i ku va hi vona ku ri hi vulavulela na ku tirhela lava va tsandzekaka ku va va fikelela lomu a va fanele va pfuniwa kona. Ene loko hi swi endla a hi swi endli hi va hi kha hi lava mali yo karhi aka vona, hi va hi kha hi swi endla mahala. Hi swona leswi endlaka Section 27 yi tikuma yi karhi yi nghenela ka timhaka ta dyondzo. So dyondzo na swa rihanyo na swakudya hi swin'wana swa swikongomelo nkulukumba swa hina leswi hi nga langutana na swona loko swi ta ka ku fikelela timhaka ta ntshamiseko, kumbe loko hi ku hi na freedom kumbe hi na leswi fanelaka ku ri dyondzo ya mahala. Se ivi ku va na xikolo xa le D1 xa Ndzalama, loko ni nga hoxisi xi le D1 Giyani, mi kombeke ku khumbeka. A hi languteni ka ku khumbeka kan'we, a mi khumbeka hi yini ka xikolo lexi? Lexi xi nga endla muhaxi ku va hi khumbeka i ndzhaku loko va SGB va ta va va hi tihlanganise na hina, loko va ta va va twile ku ri a wu pfuna swikolo swa le kule ntsena, na swikolo leswi nga kona kwala kusuhani ngopfungopfu laha mina ni va ku ni kha ni kumeka kona swi kota ku swi pfuna. So va Ndzalama Primary School lexi va nga xi endla endzhaku loko va ta va hahlukile hi muako ro sungula ku halaya ndzhaku ku nga se fika lembe ra 2018, va vuye va ripota eka ndzawulo ya dyondzo kwala kaya ka district, ivi va nga pfuneki, va tirhisa mali ya vona leyi va nyikiwaka leyi faneleke ku pfuna vana, a hi mali ya ku aka muako. Hikuva hambiloko hi vulavula hi ku repair muhaxi, mi ta tsundzuka khalanga ku ri mali ya kona i yitsongo ngopfu. Ni tsakisa hi ku mi huma kona kwaleni a mi ri mudyondzisi, ma swi twisisa swilo leswiwa. So endzhaku loko va endle sweswo, va boheka ku teka mali yaliya yitsongo, va boheka ku repair. And mi ta tsundzuka loko mi repair, vanhu lava mi va tholaka nkarhi wun'wani a hi vanhu lava nga na vuswikoti ngopfu bya ku vona ku ri swilo swi fanele swi endlisiwa ku yini. Ivi ndzawulo yi tshembisa ene yi yini ya Hikokwalaho ka yini ku ta fanele ku thoriwa vanhu vo ka va nga ri na vuswikoti ngopfu? Ni ta tsundzuka ku ri le makaya, loko hi vulavula hi le makaya, mi ri na ntirho wo karhi, ivi mi endla swilo swa ku navetisa, ivi vanhu va tisa swa ti-quotation, mali leyi mi nga na yona hi yona yi endlaku mi nga swi koti ku fikelela vanhu lava va nga na vuswikoti ku tlula mpimo, ku lava va nga na vuswikoti bya xiyimo xa le henhla va luma va duka. Ene swi fambisana na vuswikoti bya vona. So mi boheka ku mi ya eka va lava ve le hansi, ma swi vona. So, ya ivi swi tlhela swi humelela hi lembe ra 2018 muhaxi, mi ta tsundzuka vo ti lunghisela lwangu ra vona hi voxe, ndzawulo a yi nghenelelanga. Ivi hi 2018 futhi swi kumeka ku ri xikolo xa hahluka, nkateko wa kona swi humelela ku nga ri na munhu exikolweni. So Xikwembu xi kahle ka ku swilo swin'wana swi humelela vana va nga ri kona na vadyondzisi va nga ri kona. Loko swi humelerile va tlhela va tlhelela eka ndzawulo ya dyondzo ku ya tivisa ku ri hey, swi tlhe swi phinda futhi, se hi kombela ku pfuniwa. Ene swi phindisa xileswi ku hahluka malwangu, lwangu leri va nga ringeta ku ri lunghisa vona vinyi, ivi ri famba. Ku katsa na malwangu laman'wani, ku na misinya kwala xikolweni, rhavi ri phatlukini ri ya ri ya wela ehenhla ka lwangu, ivi lwangu na rona ri khumbeka, laha ku nga va na ku onhaka ku kulukumba hi switirhisiwa leswi a swi ri kona endzeni ka ti-classroom letiwa. Se hi nkarhi wolowo section 27 a hi ri busy hi karhi hi pfunana na swikolo swin'wana leswi a swi ha hlupheriwile eka malembe ndzhaku, ndzawulo yi nga vuya yi kha yi swi pfuna, ivi hi kha hi landzelerisa na ku ri xana la Greater Giyani hi swihi swikolo leswi naswona ndzawulo yi nga vuya yi tshembisa ku ri yi ta swi pfuna. Hi ye hi ya kuma nxaxamelo lowu aka leswa IDP, ivi hi ya kuma ku na xikolo xa Ndzalama Masi xi kwalaya, ene hi ku ya hi leswi a xi fanele swi ri xiswona, a swi vula ku ri hi 2019 a xi fanele xi sungula ku akiwa hi April. Leswi vula ku around 2023 a hi ta vulavula hi ku se ku na xikolo xa karhi xo saseka xa Ndzalama a D1. So sweswo hi swona swi nga endla ku ri hi nghenelela tanihi ndzawulo, tanihi hi nhlangano wa section 27, hi ku vona ku ri leswi swi tisa nxungeto eka vutomi bya vanhu hinkwavo va kumekaka laha handle ka xikolo, hi ku ya hi leswi miako yi nga tshamisa xiswona. Se loko mi nghenelela mi kume yini? Langa loko hi nghenelela le matirhelo ya hina, loko hi fika hi lava ku ta tiva ku ri tanihi vufambisi bya xikolo na principal, xana mi endle yini? Va hi kombile vuxokoxoko bya mapapila lava va nga ma tsala na ti-SMS kumbe ti-WhatsApp leti va kha va vulavurisana na ndzawulo, swilo sweswo hinkwaswo, na le ka ti-logbook loko va ndzawulo va tshika va vhakachini exikolweni, ivi va tlhela va fika va tshembisa swo karhi. So swilo sweswo hinkwaswo swi hi kombile ku ri vufambisi bya xikolo a byo tshama hansi byi miyela, ku na magoza lama va nga ma endla ku fana na swikolo sweswin'wana lava va nga fikelela ku ya fika kwele Polokwane eKhalanga. So sweswo swi endle ku ri hina hi va byela ku ri hi ku ya hi hina hi nga mi pfuna, ene ku mi pfuna ka swona hi hlamusela ku ha mi pfuna, hi mi pfuna mahala xo sungula, hi ku tanihi nhlangano lowu tirhelaka vaaki hi kombela mali ku va hi kota ku pfuna vanhu mahala, a hi fanelanga hi koxa mali yo karhi ku va hi va pfuna. Ivi hi tlhela hi endla vulavisisi byikulukumba na hi ndlela ya hi tlhelo ra hala ka budget. So swi endle ku loko hi kha hi lavisisa hala ka budget, hi ya kuma ku ri hi lembe leri ra 2018, laha muaka u fanele u sungula ku akiwa hi 2019, ku na mali leyi nga tirha leyi swi nga tivekeki ku ri yi tirhe yini aka xikolo xa Ndzalama. Hi ya kuma ku ku na mali ya 3 million Khalanga leyi nga tirha, mara ku hava na swo khomeka leswi kombaka ku ri hi lexi xi nga tirha exikolweni xa Ndzalama. So a hi swi tivi kumbe ku tirha ka swona va vula ku fanele ku endliwa paperwork kumbe ku endliwa swin'wana. So sweswo hi swona swi nga endla ku hi nghenelela. Se Khalanga, ni vula ku loko mi fika Ndzalama a mi swi koti ku vona 3 million leyi. O yi kona Khalanga, hi ku 3 million leyiwani yi vulavuriwa eka timhaka ta muako, ene kusukela hi 2018 yaleyo muhaxi a ku na nchumu lowu hi wu vonaka eNdzalama lowu nga akiwa. Hi swona sweswi endla ku ri a hi nge swi voni. Loko ku ri ku ku va na xilo lexi nga akiwa, va ta mi komba ku hi lexi lexi nga akiwa. Se eNdzalama loko hi sungula hi 2018 ku hava lexi hi nga mi kombaka xona. Leswi swi nga akiwa exikolweni xa Ndzalama Khalanga hi leswi swi nga akiwa hi lembe ra 2015, ku nga ti-toilet, ene nakona a ti renovatiwa letin'wana ku akiwa na tibloko timbirhi ta ti-envirolus. Hi leswi swi nga endliwa endzhaku ka malembe yalama, mara ku suka kwalano a ka ha vangi na nchumu lexi nga endliwa. Se 3 million yi kwihi? Va ri yi huma, ku na vuxokoxoko bya ku i ndzawulo yihi yi nge ku tirhe 3 million, hi ku a ni ko fana na le Limpopo ku tirha tindzawulo to hambanahambana, mi ta twa ku na mindzawulo ya mintirho ya vaaki na switirhisiwa, ku na ndzawulo ya dyondzo, a ku na loyi a swi tivaka ku yi tirhe kwihi. A ku na la a swi tivaka ku swi tirhe yi tirhe kwihi, mara hina vuxokoxoko lebyi loko hi kha hi landzelerisa i ku ndzawulo liya ya ve ri ya infrastructure, ko kwala ka ndzawulo ya dyondzo, xiyenge lexiya xa infrastructure hi xona lexi a ku hetelele hi nga kuma ku ri ku na mali leyi nga tirha. Tlanga na vayingiseri i swintsongo sweswo. Kwala xikarhi kwala ku fambeni aka ndzhaka lembe leri nga hundza, ku vuye ku ta ku ta fika lava ka Auditor General va kha va lava xikolo xa Ndzalama. Hina ha ri ku lweni tanihi nhlangano wa section 27 ku pfuna Ndzalama hi mhaka ya 2018, laha hi vulaka xikolo xi fanele xi akiwe hi 2019. Vona va ta va khome maphepha ya ku va lava ku ta tiva ku ri xana muako wo fika kwihi lowu wu nga sunguriwa hi 2015. Ma swi vona mhaka? Sungurisa mi ri yini 2015? 2015 vona va komba ku ri muako wu sunguriwile ku akiwa hi 2015, se va lava ku ta vona ku ri wu fike kwihi. A va n'wi vhakachela xikolo xa Kalama ntsena, Khalanga, a va vhakachela na swikolo swin'wana leswi nga kona kwala Greater Giyani. Endzhaku loko hina hi ta va hi va hi tshinelerile ne le ka tindzawulo letin'wana ku lava ku ta twisisa ku ku humelela ngopfungopfu kusuka kwala ka masipala ka IDP, ivi hi ya ka xana ku humelela yini hi swikolo leswi hi ku swi tshembisiwile swi kona ka nxaxamelo, mara swi ya sungula ku tirheliwa rini? Sa hi laha hi nga ha kuma ku na swin'wana swikolo leswi na swona va nge ti ri muako wo karhi wu akiwini, example admin block, va ku ri yi akiwini kumbe block yihi, mara ku hava na xo vona. Se nkulukumba loyiwa loko hi vonana na yena, Kalanga, lexi hlekisaka i ku yena u tiva ku ri xikolo already i na xikolo lexi a nga langutela ku vona xona loko a kha a ta hi sweswi swa timepe loko a fika, mara loko a fika laha a kuma ku ri howa a hi xona xikolo lexi, a ala ku la a hi kona Ndzalama, because Ndzalama ni tiva yi ri na so. Xikombiso, Khalanga, i tiva ku ri ku na guard room a gate-ini, se wa hlamala ku guard room leyi a nga na yona ka mepe wa yena kumbe aka structure lexi nga ra xona xa plan a hi yona leyi a yi vonaka hi mahlo. Ivi a tlhela a langutisa kuma ku ri miako yi hahlukile, hi jikajike na yena kwalayana, a swi vona ku ri leswi a nga na swona a hi ntiyiso aka leswi swi nga ku humeleleni, a swi vonaka hi nyama. Se ma swi vona ku ri hina hi le ku languteni ka timhaka leti hi ngo xikolo xi fanele xi akiwile hi 2019, ma swi vona? Mara yena u tana leswi swa le ndzhaku laha a nga vula hi nomu wa yena ku ri laha ku na mali yo ringana 5 million leyi va yi vitanaka i sign check off hi ririmi ra vadyanhlampfi, Khalanga. Leswi vula ku ri mali leyiwa yi sayineriwile, yi humile, yi tirhile. Mara loko hi languta leswi swi nga tirhiwa hi nkarhi lowuya, hi vulavula hi tibloko timbirhi, muhaxi ta ti-toilet na renovation yin'wana yitsongo. Se mi lava ku vula ku ri swi nga va swi dye mali yo ringana 5 million plus 5. Kambe mhaka ya ku hava na guard room leyi yi nga katsiwa, swi vhe swi pfula swi yimisa tindleve ku tlula mpimo. Hi swo sweswo swi nga endla ku a dzungudza nhloko, a nga koti ku twisisa ku endleka yini. Se sweswiwani loko hi kha hi hetisela, xiyimo xi ri yini? Mi fike kwihi? Mi la ku ndla yini mayelana na mintlhontlho yaleyi vaaki va nga langutana na yona ya swikolo? Ni vona un'wana a kha ni rhumela yin'wana ku na muako wun'wana wu helangi a xikolweni xin'wana. Tanihi Section 27, mi ri ko fana na yeleyo ya le Ndzalama, mi ndlisa ku yini? Mi fike kwihi? Ku ta ndleka yini? Lexi hi xave hi endla tanihi hi Section 27, endzhaku loko hi vulavurisane na SGB, hi va kombisa ku vona va lunghekile ku va hi nga ya a khoto hi yisa ndzawulo leswaku yi ta hlamula ku ri mali leyi nga tirha yi ye kwihi, naswona va ta va vona ku ri va aka xikolo. Leswi swi nga humelela, muhaxi, hi ye hi ya yisa maphepha ya hina ya ku pfula nandzu. So ku ta fika sweswi ndzawulo yi hi hlwerisile. Lembe leri nga hundza a ni fanele ni vulavula na n'wina ni ku ri ku mi ta mi swi twile ka mahungu se hi yini a khoto, kambe va hi hlwerisile. Va hi hlwerisa hi xivangelo xihi, muhaxi? I mhaka ku ri ku na maphepha lama va nga na wona lama ma nga na vumbhoni bya leswi hina hi swi lavaka ku ri swi fanele swi ya vulavuriwa aka khoto. So swilo sweswo hi endle ti-application hi ku ya hi leswi mi swi vitanaka swa phaya. So hi yona leyi sweswi yi nga ku hlweriseni. A hi to vulavula hi kha hi ku se already hi le khoto, mara aka lembe leriwa hi laha hi pfumelaka ku swi tiyisisiwile loko lembe ri nga si hundza ku ri hi ta va hi kha hi kuma date ya ku hi ya rini a khoto. Ho pfumela ku ri swi nga ha humelela kwala masunguleni ka kotara ya lembe lero ra 2024, leswaku hambiloko va ta va tshembisile ku vona va lunghekile ku lava ku aka xikolo na MEC va tile va vhakela xikolo hi 4 ta September, va tshembisa ku ri hayi, hi tata sweswi ku ta lulamisiwa, lava a hi va thorile ku sungula a va tirhanga swona, se hi teke ntirho lowu hi wu yisa aka van'wana. Loko lembe ri ya ku heleni, ho vona papila leri nga ta ra ku kombisa ku ri ku swi hlwerisiweni futhi swi ta voniwa aka lembe leri taka. So mi ta swi vona, Khalanga, ku ri swilo swa kona swi tshama swi kha swi yisiwa emahlweni, ene hi vulavula hi 2019, sweswi i 20 malembe mangani lama. No, a hi vulavuli hi 2019, hi vulavula hi 2015, loko hi ta landzelela na leswi mi vulavulaka hi swona swa muhleri wa tikota. No, ni mi twile Miyambo, ni mi twile Miyambo. A khensa swinene ku va mi tinyika nkarhi wa ku va hi bula na n'wina. Hi ta ringeta ku rhamba vayingiseri, hi twa ku vo ka miganga leyi va tshamaka ka yona swiyimo swi njhani. Kambe ke hi ta amukela ndzawulo ya dyondzo hi nomo wa tatana Mike Maringa sweswi ku nga ri khale, va ta hi pfuna ku twisisa ku tanihi ndzawulo va le ka xiyimo xa njhani hi timhaka ta swikolo leswi, hikokwalaho ka yini ku va na swiyimo sweswi swo fana na sweswi mi swi hlamuseleke, na koho tanihi ndzawulo ve ri va ta huma njhani ka swiyimo swo swoleswo. Kambe sweswo hinkwaswo, khensile ku va mi tinyike nkarhi wa ku bula na hina, Miyambo. A khensa. No, inkomo i khomeni miyingiseri wa mina, riqingho ri vuyerise ri nga ha pfumeli ku va hi kota ku va hi ya amahlweni. Eyi, loko va ka va vulavula miyambo no hleketa kahle kahle a Giyani mi ku zondzela yini? Mara mi ku zondzela yini Giyani? Swi sungurise sweswi hi mati, 94 million yi hundzuka 4 point yinini billion, ma kha ma nga fiki mati ya kona. Sweswiwani xikolo a xi fanele xi akiwile ku sukusela 2015, ka ku huma timali, a ku na loyi a vonaka ku mali muni yi ye kwihi, yi ye kwihi. Kahle kahle ni ta va ni kha ni bula na tatana Mike Maringa hi kotara ku nga se ba awara yan'we. Ai va n'wi vitana Peter Tosh, simu ra ku ri thiwetane Mama Africa, hi leri nga na leriya i Magadog ne album leyi ya nga ri yo yi nga na simu ra Magadog. Hambiswiritano, mingisela Munghana Lona FM, i 15 timinete ntsena ku nga si ba awara liya yan'we. Hi tirhi hi lava ku amukela tatana Mike Maringa, hi ta twa ku tanihi ndzawulo leswi a va vulavula hi timhaka ta i lembe ra miako na switirhisiwa, va fambe njhani hi ndlela yeleyo. Hi lava ku kota ku twa ku va ri a Limpopo ka ha ri na xikolo lexi xi nga hahluka hi 2000 xi nga se lunghisiwaka 2000. Se wa tivutisa ku ku va kha ku langutiwe yini loko xiyimo xi va tani? Hi fika njhani ka xiyimo xa ku xikolo hi 2000, lembe ra 2000, xi hahlukile na namuntlha na sweswi xi nga se lungha, xi nga se lunghisiwa xikolo ku sukusela loko xi hahluke hi 2000? Swi va swi ka swi vula yini? Va kha va nghena vanhu va ka va ku ndleka yini? Hi swi vula ku loko xikolo xi hahluka swi vhe swi va swi herile hi xona. A hi amukeleni tatana Mike Maringa, hi no vuyisa ka lembe lerintshwa, hi bula na vona, hi twa ku lembe ra vona ri fambe njhani, lembe ra 2023, ngopfungopfu loko va languta timhaka ta ku i lembe ra miako na switirhisiwa ku ya hi leswi MEC a va vula ha kona. Tatana Maringa, enhlekani na ku vuyisa ka lembe lerintshwa. Enhlekani. Yi, tatana Maringa, va lo inhlekani ku vhe ku huyi muhumelerisi A ni swi Mina ni mi twa kahle ngopfu, Khalanga. Ya, a hi sunguriseni, hi vuyisini ku vuyisa ka lembe lerintshwa. Tatana Maringa, mi pfukeni? Hi pfukile swinene, ri ve lembe ra kahle, Khalanga, na le ka lerintshwa ra 2024 hi ngherile, hi ri vonile. Hi hina valava. A mi ku i lembe ra infrastructure, loko ni nga hoxisi, n'waximu 2023 mi tirhe njhani? No, Khalanga, mo ni kombisa ku ri ve lembe ra migingiriko swinene hi tlhelo ra infrastructure kumbe miako swikolweni. Hi langutise ngopfu ka swihambukelo na swa swikolo hi swoxe. Swipimelo leswi a hi tivekerini hi ku ya hi lembe ximali a kha ha swi fikelela. Mi ta tsundzuka ku lembe ximali ra hina ri famba from March to from April ku ya fika ka March, so ha ha ri ka rona lembe ra infrastructure up until lembe ximali ri hela hi March 31 2024. Mo ni vula ku hi be magoza yo vonaka swinene, hi jikajikela tindhawu to tala. Loko wo langutisa lomuya ku ri na swihambukelo swa magoji, hi le ku hunguteni nhlayo leyi nga sala yi ntsanana swinene. Mara mo ni kombisa mhaka ya ku mi ta tsundzuka ku xifundza xa Limpopo xi na 3700 plus wa swikolo leswi swi nga langutana na hina, hinkwaswo swi le ku laveni ka miako one way or the other. So a kha ha lwa na swona, Khalanga, a hi se fikela lava ku fika kona, kambe magoza mo ni ku hi bili mo vonaka swinene. Ha tinyungubyisa laha hi nga fika kona, and I'm still saying ku we can do better ku ya mahlweni. Va ri ku na xiviko swa ku na xikolo xi nga hahluka hi 2000, na namuntlha xi se lunghisiwa xa ka Ndengeza, xikombiso. Hi fika njhani ka swiyimo swa muxaka lowu? Khalanga, timhaka ta ka Ndengeza mo ni kombisa ku a ti tiva. Xikolo xa ka Ndengeza xi le ka priority. Ni vulavulini na vona va ka Ndengeza, ni vulavulini na nhloko ya xikolo, va swi tiva. Second batch leyi nga kona ka IDT yi fanele ku IDT yi nghenelela. Xikolo xa Ndengeza already se a xi allocate-wile, mara swi tlhelela kwalaha a ni vula hi kona, Khalanga, ku swilo swa xikolo swi fa swi va na ku hlupha ka ku loko hi nyika mali liya ya hina ya ti-norms and standard, ti-minimal infrastructure damages, va pfumeleriwa vona tanihi xikolo na vafambisi ku lunghisa. So vanhu va ka hina va ta vona ku sungula ku petlukanyana ceiling va yi tshika, ku fayekanyana fasitere va ri tshika, va na yona mali ya ku va nga lunghisa swilo sweswo, mara va le ku ndzeni up until structure xi va weak, loko ku ba moya xi sungula ku famba hi ndlela yaleyo. So mo ni kombisa ku loko se xi ve xi fika lahaya, mi kuma ku ku na mpimanyeto lowu nga kona, ene mpimanyeto wa hina lowu hi nyikiwaka hi treasury wu nga khavhara swikolo swo nge. Mi nga langutisa xa ka Ndengeza namuntlha, mi ku ka Ndengeza ku bad, mara a mi swi tivi ku le Bochum ku we miako hinkwawo wu tshama hansi, va pfumala na ku nghena kona. So ha reallocate hi ku ya hi ti-needs ta nkarhi wolowo. Swa endleka mi kuma ku xikolo xexo a hi vuleni hi ku lembe leri ta xi lunghisa, kambe loko a ha yimele ku lunghisa xikolo xexo na ku thola mukontraktara, ku ya wa xikolo hala, ene a ku na fund ta emergency leyi hi nga ta tikuma hi ndlela leswi hi ngo i ku reprioritize ku vona ku vana va ya dyondzela hansi ka misinya instead ya ku va hansi ka misinya. Swa hi teka mali hi kumela. Yi khomeni kwalano, yi khomeni kwala. Ekhazi. Boxer. Hi kona ku ta korhekela wena. Afrika wa vulavula, 12 to 1:30 exikarhi ka vhiki. Munghana Lonene FM, makombandlela. Yingisela thwi eka SABC Plus. Mhaka leyi mi yi vulaka, a khensa swinene miyingiselo Munghana Lona FM. Loko wa hi lombe ndleve, ni khense swinene tatani Maringa loko ma hi khomela riqingho rero. Mhaka leyi mi yi vulaka ya timhaka ta ku ma reprioritize loko ku tshika ku ve na swimhaka tin'wana ta xihatla, i mhaka yin'wana leyi na yo yi vanga ku swi vulavula, hi ku na van'wani va nga hiseriwa swikolo, van'wani va twa hi nga ri swilo hisiwa hi vomu, van'wani va twa hi nga ri swilo hisiwa hi vugevenga, kambe van'wani va hehla ku vo va lava va tlhe va hetelela va ya va hasa va lunghiseriwa, ku ri na xikolo lexi xi va ku xi hahlukile hi 2000. Ku na mhaka yin'wana leyi ve nge n'wina na va Section 27, xikombiso, mi le ku dodombaneni hi yona ya xikolo xo fana na xa le Ndzalama a Giyani. Xi swa muxaka woluwa a swi koteki ku swi nga papalateka, tatani Maringa, e ndzawulo yi kota ku tirhisana na vaaki na miganga ku hetelela ku fika laha loko ku vi ku na xikolo a xi lulamiseriwe ku xi ya akiwa hi 5 million, kambe ku ri na xikolo xin'wana swi a swi koteki ku mi twebulela mi ku 1111 ku tlula ku ya pfula state of the art xikolweni xin'wana, kun'wana va kha va dyondza madumbeni? Khalanga, leswi hi tirhisaka swona sweswi ku ya mahlweni i ku hi lava ku loko hi nghena ndhawini hi aka xikolo xi hela, hi huma hi ya ka the next project. Like loko mo langutisa xikolo xo fana na Malamulele, xikolo xo fana na Malamulele lexi hi nga xi pfula n'waxemu, i xikolo xi helelini, xi na ti-laboratory, ti-library, everything, ti-nutrition block. Hi heta hi huma hi famba. So swi va swa inconvenience loko mi kuma ku hi lava ku ya andzalama, hi fika hi ku hi ta va akela block yin'we. Mhaka yin'wana leyi tlhelaku hi fanele ku hi tekela enhlokweni, Khalanga, i ku hi tlhela hi langutisa na nhlayo ya vana lava nga kwalano, hi kota ku cheka ku loko hi reprioritize hi yisa hala, vana lava ta kuma ko dyondzela na in case ya Ndzalama u kuma ku va ta ku kuma ko dyondzela. So hi boheka ku mali leyi a yi fanele yi ya kona a yi yi kona straight, mara loko a ha ri ka Ndzalama, mo ni kombisa ku Ndzalama i priority project. Hi suka kona eMashi, MEC va suka Andzalama, va yini, va ya cheka situation ye le Ndzalama, va vulavuleni na vufambisi bya xikolo xa Ndzalama. SGB yi ri kona, principal a ti ri kona, district na circuit a va ri kona. Laha hi nga kula hi va komba ku hawa xikolo xa vona ivili a xi ri ka a ku ri na priority ya swikolo swinharhu leswi a swi fanele swi endliwa hi xihatla swinene, a xi ri ka top three. Hi swi vonini ene ha swi tiva. So a hi mhaka leyi hi nga tshama hi mavoko, mara ni twe va Section 27 leyi hi fanele ku yi lunghisa mahachi, hi ku vanhu va ta famba va tsutsuma hi yona, va ku Andzalama ku na mali leyi nga humesiwa yi nga dyiwa hi ku te ti-auditors. Mhaka yaleyo, Khalanga, mo ni yi kaneta hi nomo lowu ku a ku na mali leyi nga dyiwa. Swi hikwalaho ka ku reprioritize, because loko mo langutisa xaxamelo wa hina, hi ta vula hi ku lembe leri ha aka Andzalama, hi na 28 million. 28 million ya, Khalanga, yi katsa na ti-professional leswi mi nga twa ve le Vungela va ka ku te ti-surveyors na tiyini na tiyini. Swi nga endleka laya va ri na xiphemu xa 3 million, xikolo xi fanele xi makiwa hi 25, mara hi va hi packaging. So sweswi hi vulavulaka, mi ta kuma ku Andzalama ku ye vanhu va fika va ndla mitirho yaleyo, va mpopola and everything, and you pay them so that u kota ku advertise ku xikolo ku akiwa. A wu advertise u nge se hakela ti-professionals. So a ku na mali leyi nga dyiwa ya le Ndzalama, ku na mali ya ti-professionals leyi va hakeliwaka hi ku ya hi ti-rates ta vona. Mfumo wu nge hakeli. Infrastructure ma tiva yi tsakisa yini, Khalanga? Leswi ni nga swi vona since ni joyine department leyi, loko mi fanele mi hakela miako, mi ku ku le ku akiweni xikolo aka Bungeni, amabotlongweni, payment liya yi ta na swifaniso swa la mi nga fika kona. Hi hakela hi ku ya hi la level leyi nga fika kona ya xikolo. Na swifaniso se hi fike laha ku na agent leyi nga va tirhaka kwalaho vo Mpopo, va fanele va sayina certificate, va ku certificate xi ri hi fike ka window level, ka window level hi 5 million, hi hakerisa sweswo. So va section 27, a ni swi tivi va nga vo swi hupa hi ku hi tirhisana na vona kahle. I vanhu van'wana lava nga hi pfuxa swinene ka timhaka ta swihambukelo, hi dodombisana hi ya na le court, hi kota ku va hi kha hi pfuna rixaka. So a ni nga ku basa yeleyo ku a ku na mali leyi nga dyiwa va ku i ya maako, maako wu nga ri kona. Loko ku ri ku na auditor a nga ta a fika ku i lava ku vona maako, u ta va a nga vangi na ntiyiso, because u ta va a langutise ka leswi a hi te hi allocate swona, ivi hi cinca hi ku ya hi swilaveko swa nkarhi wolowo. Se loko swi cinciwile, a swi koteki ku komba ku laha ku cincini, swi cincela ka swilaveko leswiya? No, Khalanga, sweswo swi kona. Loko auditor, ti-auditors, remember, ha auditiwa lembe na lembe. Loko va ta va fika va lava nxaxamelo, hi fika hi va komba ku nxaxamelo wa hina a hi te hi ta aka xikolo xa Famanda ka Siyandhani, mara ha angi a Famanda, ku ve na ku shifta timali ti hala hi mhaka ku laha a ku we muako. So internally hi va hi ri na swona, mara hi tlhela hi kota ku communicate ti-SGB every day. Hi deala na ti-SGB. Mi ta tsundzuka loko ku ta ve lediyani ve le Vhungela, hi va ta every day, hi fika hi va komba ku e America priority, mara a ha kotangi ku prioritize hi mhaka ka 2018 2019, mara sweswi mi ta va mi ri kona, xiyenge xa n'wina xi fike la, hi ta advertise hi December, hi swi ta teka 28 days. After 28 days hi ta lava mucontractor, u ta ta sungula ku tirha. Hi va na ti-time frames to teleto. Ka liya ya le Maleza, mi fambe njhani? Ma tsundzuka siku rin'wana hi burile hi yona ya le Maleza, va kombisana timhaka ta ku ka ha na maguvadi ma ngo lo tala laha emiakini. Ni vone na vangula ya vutivi va ha ya mahlweni na yona, swi tikomba nga ri a ku se cinca nchumu. Mi tiva yini? You see, ka timhaka ta infrastructure, Khalanga, xikolo lexiya, ntirho lowu nga ndliwa laha a wu ndliwa hi va public works. So what happened i ku loko ntirho lowu va nga wu endla, ku na leswiya swa ku va na swin'wana swi nga allocatiwangi for ku swi fanele swi endliwa hi mucontractor yaloye. So what happened i ku hi tlherisele ka Department of Public Works tanihi implementing agent ya hina. Se public works, mati ya n'wina a yi siye xikopi xo karhi, so it's either mi kuma mucontractor wuntshwa, va boheka ku ndla tano, because loko wo za a huma sayitini a wa ha swi koti ku tlhela i n'wi tlherisela. Kumani mucontractor wuntshwa from your panel, ku na ntirho wa so wu nga sala. Mara mhaka leyi nga ta ka hi nga yi doji, Khalanga, i ku sweswi ku na leswi hi ngo ti-cost containment ka mfumo, leswiya swa ku swin'wana swi hi khome mavoko, a hi koti ku appointa ti-contractor ti tirha for this and that. Ha ri ka cost containment leyi yi nga tisiwa hi va National Treasury. So na loko ku ri ka a hi swi lava ku namuntlha hi nga tsutsuma hi ya avungela, hi fika hi ku mucontractor wa sungula ku tirha, i to tirha a nga hakeriwi, because ti-funds teto ti va ti nga ri kona from National Treasury, but hina at our level hi va hi hetile. So swin'wana swa leswi a swi fanele swi humelelini swi sivela hi ti-cost containment leti hi nga byeriwa ku hi nga famba maybe up until March, mara hi ta yimela directive ya Treasury va hi byela ku ti fike kwini, ncini hi kota ku xi endla, ncini hi nga koti ku xi endla. A hi tseleni hi minete na hafu leyi ni nga sala. Loko hi sale masiku yo ka yi nga hundzi, namuntlha siku ra vumune, yo ka yi nga hundzi 20 ku swikolo swi pfula kumbe hi ndlela yeleyo, mi lulameki ku fika kwihi tanihi ndzawulo, ngopfungopfu hi tlhelo ri hi nga ka rona ra miako na switirhisiwa? Khalanga, hi lulamile, mana mhaka leyi faneleke mi yi tekela enhlokweni i ku na ntumbuluko na wona nkarhi wun'wani wu va wu nga ri kind ka hina. A ni kha ni kuma swiviko swa ku xikolo xo ri karhi karhi a ku na timpfula, swin'wana swi be hi moya and all that, and mi kuma ku i mhaka leyi mi nga yi budgetelangi, mi boheka ku ya ka ti-mobile classrooms leti na tona mi ti kumaku from grant leyi mi faneleke mi yi apulayela. Nkarhi wun'wani mi kuma ku hi nkarhi lowu a hi navela ku xikolo xi pfula xi ri na mobile kumbe xi lunghisiwile, a hi swi koti hi mhaka ku a hi fanele hi apulayela grant yaleyo ya ti-mobile, kumbe hi kombela va Treasury ku at least a va hi pfumeleli ku ya appointa ti-contractor teto ti ta kota ku tirha. So but otherwise, curriculum wise, tibuku vana va ti kumini, hi fakeleni swikolweni ti-textbook laya, va ti-top up, ti ta va ti ri kona loko xikolo xi pfula. Swi ti-circuit ta ti nga na hoyihoyi ya ti-application, hi tirhe swinene, ni hleketa kwalomu ka va 98% hi tirheni, na loko va na ti-problems ti ngo va ta 2%, mara hi ta tirhana na swona from vhiki leri taka. No, a ya khensa swinene. Ey, ya se lavela ku ni holovisa na n'wina phela, se na mi hijeka. Ku na munhu i ri hi yena, e-e, oh, i te ni nga vuli. I ri ku na George Hassani Primary School eka Mavambe. Ti-toilet leti a mi vulavula hi tona hi 2023 a ti helangi. Va ringetile ku landzelerisa kambe a ve le ku pfunekeni. Swi nga endleka mi nga ri na nhlamulo laha, kambe mi nga ku yini ka swona, mi nga va tshembisa yini? Na yi tiva issue ya George Hassani, ni tiva na mukontraktara. Ni hlamberisa swinene swa infrastructure. I project leyi nga ka yi nga na DBSA. Ku ve na problem nyana na tikontraktara ta DBSA, a va nga swi koti ku hi nyika maphepha lama hi ma lavaka ku va hi va hakela lava nga tirha ku fika kona. So a swi endla ku ti-project ti yima, but at least hi kote ku va hi vulavurisana na vona hi November. Hi hleketa ku from this time January va ta sungula ku ndla ti-claim ta vona hi ku ya hi leswi va nga tirhisa ku fika swona ku ti-project ya mahlweni. A swi nge pfuni nchumu hi va hakela for ntirho lowu ka va nga wu endlangi maxo. Tata Maringe, khensile swinene nkarhi wa n'wina. Hayi, le n'hweti leyi ya n'wina leyi mi ta duma, mi ta ha mi ri kwala ka Afrika wa Vulavula. Swi tele swilo swa n'hweti leyi, kambe hambiswiritano khensile ku va mi ti nyike nkarhi wa hina namuntlha. Enza mina kahle. I khensi tatana Mike Maringa, va vulavulela ndzawulo ya dyondzo ya masungulo ehansi ka MEC Mavhungulu Rhule Ramakhanya. Va kha va nyika xifaniso xa mintlhontlho leyi nga koho loko swi ta ka timhaka ta miako. I minete ku bila awara ya 1. A hi tsutsumeleni le tindlwini ta vuhaxi ta mahungu, hi amukela tatana Hlulani Fanuel Magayisa na mahungu ya misava ya awara ya 1, khale ka mudyondzi wa le Vhungela. Gayisa. Rhumela nkandziso wa rito ra wena hi WhatsApp na Telegram eka 065 744 3911 sweswi. Ahe, minjhani botpet? Eyi, mina a le ni ku nyika lawo lofani la timhaka ta swikolo ti nyika problem. Mina a ni ri munhu loyi a ni dyondza kwala ka Magoro, a ni dyondza Mahlori, mara hi minkarhi ya ti-enrichment a hi attenda laha akani laya. Hi malembe lama ni nga dyondzi wona yo vo 2008 tindzhaku, eyi, xikolo lexiya a xi tsakisi, a xi fiti ku dyondzela vanhu. Xikolo lexiya hi xin'wana a xi fanele xi renovatiwa. Titlilasi ta kona ti pandzekile ngopfu, u nga ri hi xikolo lexi ku nga xa khale xi nga ndla hi vontsan'wisi le ndzhaku. A ti pandzekile ngopfu titlilasi leti, a ti amukeleki, a ti ngheneki no ngheneka letiya. Phela na loko ku ri ku dyondziweni, loko tshuka ku ba moya, machuha ku xikolo lexiya xi nga mi wela, hi ku xi pandzekerile, mi kota no vona ni le handle hi ti-crack letiya ta kona, ma swi vona. Rhumela nkandziso wa rito ra wena hi WhatsApp na Telegram eka 065 744 3911 sweswi. Phephethe i nhlikani khume ra malembe lama nga hundza, Diamond High School leyi muaki wa kona nga tsakisiki. Bootpet xikolo xi pasisaka a vana kahle ma 100% ya ku tala malembe. Bootpet a xi tshamisekanga, a hi se vona nchumu. Hi tshembisiwile ku xikolo lexiya xi ta approviwa, xi ta akiwa, mara na namuntlha leyi a ku na lexi humelelaka xikolo xa Diamond High School. Va Munghena vona va akiwile, vo Frank Manghenyani va akiwile, va Mahlale va akiwile eVelvedere, mara xikolo xa Diamond High School a na swikolo swo fana Manyangana swo ti fanela na not Mange Godfrey Gothenburg. Nga enhlekani kalanga ku sungule ku kahle kahle hina hi ri Vatsonga, kalanga i ncini kahle kahle, mara va hi twa ku xona vanhu kahle kahle. Ku lungha loku, kalanga, ku fanele ku hela mani. Hayi mani, ku fanele ku hela ku lungha loku. Ku na mhaka ya mati, khalanga. Mhaka ya mati yi teke malembe ku ringana 10, na mati ma kona ma humi. Munhu, khalanga, o ta kwalomu ta ku kona, khalanga, a fika ti dyela mali. Sweswi mhaka ya swikolo, khalanga, va tini, khalanga, va fika ku heve xikolo xi herile, va ti dyele mali. Wo dyeriwa xin'wana na xin'wana, kasi hina na u tsandzeka ku vona kumbe hi dyela hi va lava ka hina. Yi fanele mhaka leyi, khalanga, yi langutiwa kahle. Hi dyela hi lava ka hina mali or ku ta vanhu vo karhi, khalanga, va ta hi dyela mali? Hayi mani, hi nga lunghisi swona leswi ku ri ku lungha, kalanga mani. Hayi, lungha swi fa swi hela, hi ku lungha va kahle nkarhi wun'wani. Hayi, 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 fanele swi vona kahle, hayi. Enoch Richard, Vleifontein, Musina ku ya fika eBeitbridge. Hina wena hi 91.9 FM. Munghana Lonene FM, makombandlela. Afrika wa vulavula. I vupfhumba bya yini mara? I vupfhumba bya yini bya mali ya yinyingi so? Ni vula ku hi suke xichuvambarini khalanga malembe ndzhaku ho kayakaya sweswi a hi na gezi a hi dyi loko hi ya mintirhweni hi ya ntirhweni nampundzu ku ri hava gezi i vuya na madyambu ku ri hava gezi i tlela na ndlala i pfuka na ndlala i ya tikuma ku tihunyi loko i ri kolomiya ku fana na kolomiya madorobeni i ya ri kuma ku ri hunyi khalanga hi suka xichuvambareni tlhelela xichuvambareni se za swi hisela na tiyindlu swichuvambara ai South Africa na Palamende ya Rixaka. I 13 timinete ntsena yi bile awara ya 13. Hi la ku bula na Advocate Ntsako Balo, hi bula na vona la Afrika-Dzonga yi teke xiboho xa ku rhumela vayimeri va nawu ku vona leswaku ku hetelela eka khoto ya misava ku vona leswaku tiko ra Israel ri hetelela ri tshinyiwa eka leswi ri nge ri ku swi endleni ka Mapalestina hi ndlela yoyoleyo. Van'wani va ku ri tiko ra Palestina a ri kona, se a hi swi tivi kahle kahle ku endleka yini, nawu wu ri yini, na koho loko va ri vayimeri va nawu va fambise swilo leswiya swi vula yini. I mhaka leyi lavaka ku twa yona na Advocate Ntsako Baloyi eka nhlekani lowu hi nga ka wona namuntlha, ku ri ra vumune, siku ra vumune ra n'hweti liya ya Sunguti, lembe ra 2024. Kasi ke hi yo mhaka minkarhi hinkwayo hi ku La a hi sukeli mhaka njhe. Hi ku tisela vativi va ku hlelela yona. Afrika wa vulavula. I mani amukela Advocate Ntsako Baloyi. Advocate, i nhlekani na ku vuyisa ka lembe lerintshwa. Nhlekani Botpete, hi vuyisini le ka n'wina ka lembe lerintshwa na vayingiseri. Ai, milandzu ya tiko leyi ya ala ku hela, kambe lowuwani se i wun'wani hi ku ongetise va ri vayimeri va nawu va yimela tiko ra Afrika-Dzonga. Ku endleka yini kahle kahle? Botpete, ya leyi mhaka ku na khoto leyi vuriwaka International Court of Justice laha South Africa, se yi decide ku ri leswi endlekaka le Gaza le hi Israel, kwanza ku tsutsumeriwa khoto ku ri ku yimisiwa ku dlawa ka vanhu, ka vana na va ka mhani lava ka va nga tiveki nchumu minkarhi yo tala, na vanhu van'wana na van'wana lava ka va nga tiveki nchumu, a swi tshamisekanga. So anti Botpete, mi lava hi yi nghenisa ku yini? A hi nga sungula na yona ku hi kota ku vona ku hi famba njhani ekalanga. Alright, okay, maybe Botpete, a ho sungula kumbe hi kota ku hi dyondzisa vayingiseri kumbe hi va kombisa ku ri leswi nga ku humeleriweni swi vuriwa hi swi suka kwihi. A hi sunguleni ka ku khoto leyiwani leyi se yi nga le a Netherlands yi sukela kwini. Swi voniwini endzhaku ka World War II ku ri ku na mfanelo ya ku ri matiko ya va na vuahluri kumbe khoto leyi nga ta ahlula milandzu ya yona, hi mhaka ku ri loko ku ve na World War II kumbe ku ve na World War I, World War I ebothe loko yi humelela, ku ve na a ku ri na khoto leyi a yi ri kona na yona, leyi swi nga vonaka kwalaya ka va 1930 ku ri nga ku a endli swona. Se loko fika va 1945, ku hela World War II, hi laha ku nga bohiwa ku ri no, a ku fomiwi khoto leyi vuriwaka International Court of Justice, hi mhaka ku ri loko matiko ya dlayana, ya mi dlayana hi ndlela ka nga tshamisekangi, ivi ya nga voniwi nandzu kumbe ya nga teki vutihlamuleri, swi hoxekile. Se hi laha ku nga fomiwa this court leyi vuriwaka International Court of Justice. Se lexi nga humelela kwalayani hi 1948, ku ve ku voniwa ku ri leswi nga humelela hi 1945 ka World War II, madlayelani a ya tshamisekanga. Se ku na leswi vuriwaka genocide, ku na leswi vuriwaka atrocities, ku na leswi vuriwaka ti-war crimes. Se ku ve na ti-question kwalaho ku ri mara loko tiko ro tshuka ri nghenela tiko ro karhi hi ndlela yo nga tshamisekangi, yo hundzisa mpimo, ka loko yi khalela nyimpi, ri endlisiwa ku yini? Hi laha ku nga bohiwa ku ri ku fomiwa khoto leyiwani. Hi laha ku nga bohiwa ku ri ku va na leswi vuriwaka Genocide Convention, la matiko yo tala sweswiwani hi vulavula so ku na 193 wa matiko lama ya nga party kwalano. Ni lava ku hlamusela ku South Africa na Israel ti swi kotile ku na vona ti va part. Israel loko yi sayina ku ri na yona yi ta va part ya Genocide Convention, a ku ri kwalaho ka 1949, I think se ta final is 50 1951. Loko ni nga hoxisi, mara South Africa yona yi ve yi ta yi ta nghenela hi 1998 endzhaku ka loko apartheid yi herile. So sweswo swi endla ku ri loko ku ri na hatahata yo fana na leyi nga ku endlekeni a Israel, tiko ro fana na South Africa ra swi kota ku ri ri yima hi milenge, ri tirhisa Genocide Convention. Genocide Convention leyi nga sayiniwa hi matiko lama se nga hlamusela, yi kombisa ku na ti-international law. Ti-international law ti fanele ti respectiwa hi matiko. Loko tiko ro fana na South Africa ri kuma ri titwa ku ri leswi nga ku humeleleni ku tlangiwa hi timfanelo ta vanhu, ra swi kota ku ri tsutsumela ka khoto liya yi nga fumiwa hi 1945, leyi vuriwaka International Court of Justice. Se hi leswi South Africa ya ku sindzeni yi tise xikombelo, yi tsarini application, yi yisa kwale ka International Court of Justice ku ri leswi nga ku humeleleni le a Gaza, leswi nga ku humeleleni hi tiko ra Israel ra ku hlasela tiko ra Gaza, a swi tshamisekanga. Kumbe na kwalaha Botpet a hi nyikeni nyana ku humelela yini le Gaza leyi. Lexi nga humelela, i khale lero loko hi kha hi kula hi kha hi twa ku ri he ku na suicide bombing ya Palestina, Israel na Gaza ti le vuyeni. Se lexi nga humelela a ku ri ti 7 ta October, loko ku ri na vuthu leri vuriwaka Hamas, lava nga vona va pfumaka le a Palestine since 2006, va nga ti yimisela ku ri hey, leswi endlaka hi Israel le tikweni ra Gaza a swi tshamisekangi. Se santsa va nghenela va Israel kumbe vanhu lava humaka Israel hinkwavo, va hlasela hi ndlela yo nga tshamisekangi. La va ri a ku ri na concert ya music leyi va nga fika va nghena kwalaya, va tikuma va dlaya vanhu vo at least vo ringana vo 1400. Se sweswiwani Israel yi twa yi nga tsakanga hi ku hi xiyimo xexiyani, yi ti byela ku mavuthu lama ya Hamas lamayani na va Islamic Jihad, Palestine Islamic Jihad, va fanele va va herisa hi mhaka ku ri le Gaza le Israel ti byela ku ri hi yona yi fumaka. That's why loko hi kamba maphepha lama nga kona laha court ma South Africa, ya fanisa leswi nga ku humeleni le Gaza na leswi a swi endleka South Africa hi nkarhi wa apartheid, loko ri ku hina valungu a va hi colonizing. Se swi nga vuriwa Israel yi le colonizeni Gaza, ene Gaza vanhu lava nga le i Mapalestina. So Mapalestina a ma nga tsakanga hi ti 7 ya va ya hlasela Ma-Israel hi ndlela yaleyo. Se sweswi Ma-Israel va ta se lexi karhataka South Africa i ku ri leswi Israel yi endlisaka swona swi hindze mpimo, hi mhaka ku ri va le ku dlayeteleni na vana. Loko ku endliwa application, a ku pimanisiwa ku ri ku le ku dlaweni almost 7000 wa vana a Gaza, leswi swi nga tshamisekanga. Leswi va nge se a swa ha ri swa ku lava ku herisiwa mavuthu lama ya Hamas, swi hindze mpimo. Se swona kha ku vuriwa so, vuriwa le tikweni ra Gaza ku na 2.3 million wa vanhu, mara swi tikomba ingaku ri se 1.9 million Israel yi va ngheneleni, yi va hlaserini, van'wani yi va humesini kwale tikweni. I think sweswo hi ta swi tshikela n'wina na mahungu Botpet. Mara lexi va na ku ni kombisa ku ri loko South Africa yi ze yi nghenelela, matimba ya yona ya huma kwihi. Loko va ku i genocide, genocide loko se kha ku herisiwa vanhu hi ndlela yo ka yi nga ha ri ya xinimpi ku ya hi Genocide Convention, ku ve ku kaneriwa ku ri nyimpi loko yi va kona, loko ri ku na loyi a karhataka. So far sweswiwani a ku ri na lava ti vulaka Hamas, mavuthu lamaya, Israel a yi fanele yi landza vona, yi tshika vaakatiko va Palestina kumbe va le Gaza, kambe sweswo a va le ku swi endleni. Se sweswo swi vula ku South Africa loko tisa application yi ri va le ku tluleni milawu leyi nga vekiwa ku ya hi Genocide Convention leya ya 1948, yi le ku tluleni ti-international laws leti nga kona ku ri ti fambisa matiko ku ya hi ku hambanahambana ka wona, laha ku nga ta nghena ti-issues ta ti-war crimes na ti-atrocities. Mara sweswi ku focus ntsena ka genocide, la South Africa yi nge hi kombela n'wina va khoto kumbe vaahluri mi ta na leswi swi vulaka ti-provisional measures. Ti-provisional measures i ku fikelela ku ri hi xilungu swi vuriwaka na ku i cease and desist, leswaku Israel a va stopi ku dlayetela vanhu le Gaza le. Ene sweswo swi ta va temporal. Loko va ku ti-provisional measures i swa nkarhi wo karhi until nandzu lowu wu tengiwa kahle wu hela. Ku clarify ku ri ku tengiwa nandzu wu hela, ko tala Botpet milandzu ya to yi teka nkarhi. I think ku kombisini kwalaho ku ri ku na leyi nga sungula hi 2019, ku na ya 2006 wa vo Bosnia na wu herile, mara ku na lowu nga sungula hi 2019, a wu se hela na sweswi. Mara lexi nga kona i ku ku ve na ti-provisional measures. Hope mi nge nghenisi ka Russia ni Ukraine mhako, naswona ku ve na ti-provisional measures leti nga kona ti va ti nga le ku landzeriweni. So se a hi vuyeni ka South Africa, Boetpet. South Africa yi tilavela ntsena ti-provisional measures ku ri Israel a yi yimisiwi ka leswi swi endlaku, yi nga yi mahlweni ku dlayetela vanhu hi ndlela leyi nga ku ndleni swona, hi mhaka swi hoxekile, a swa ha fambelani na matirhelo kumbe malwelo ya nyimpi, ku ya hi leswi malwelo ya nyimpi ya tivisaka xiswona. Ku vuriwa ku le ku dlayeteriweni ti-journalist, ku le ku dlayeteriweni vana, ku le ku dlayeteriweni va ka mhani lava va nga tika and so on. Se va ri a swa ha ri swa nyimpi sweswo, i genocide. South Africa yi xikombelo xa ku a swi yimisiwi. Swin'wana na swin'wana swi ta voniwa loko ku hinde ti-11 na ti-12 ta January. Ku ve ni twe va kha va kombisa hi ku Prime Minister wa Israel, Benjamin Netanyahu, u rhumela xipano na yena xi ya hlamula eka leswi Afrika-Dzonga yi rilaka hi swona. N'wina hi xinawu, hi ku tiva ka n'we, loko a hi nge Israel a yi nga ndangi nchumu na sweswi yi lava ku hlamula, swi hambana kwihi ka ku hatlisa kumbe ku hlwela ka ku kumiwa xintshunxo? All right, loko se tani a swi tikombi swi ta hlwerisa nchumu, hi mhaka ku loko khoto leyi humese masiku ya ti-11 na ti-12, yi ku siku ra ti-11 eka South Africa, i ti-12 Israel, yi ta va yi kha yi jekajekisana, yi kombisa ku ri yona a yi tluli milawu ya Genocide Convention. Sweswo ni nga ku Boetpet a ni languteli ku ri swi ta endla ku ri xigwevo kumbe njhekajekisano wo hlwela, hikwalaho ka ku ri hambi South Africa a yi lwa yi ri yoxe, a hi swi tekeni a yi teni nga ti-11, a swi nga ta vula ku ri xiboho xi ta huma hi ti-11 kumbe ti-12. Normal court liya ka hi Israel ya swi kota ku teka vhiki yi ya tshama hansi, hi mhaka hi vulavula hi ti-15 judges leti nga kona leyi lava fanele va tshama hansi, va kanela, va discuss, va twanana. Lero hambi South Africa a yi lwa yi ri yoxe, ku ya hi mina a swa ha ta fana, hi mhaka ku ri a va ha ta tshama hansi, hi mhaka ku ri a swi olovisi nchumu, hi mhaka ku ri Geneva Convention yi clear i timhaka ta South Africa yi prova case ya yona ku ri loko hi ku swi hindzeletini hi vula yini. Se sweswiwani hi ti-12 Israel yi tata yi ku a yi hindzeletangi, ene loko hi ku a yi hindzeletangi hi vula yini. So swi nga hela kwalaya, swi tikuma swi kha swi olovisa la khoto liya, hi mhaka ku ri loko ku ta matlhelo hinkwawo swi endla ku ri munhu swi n'wi olova ku a teka decision, a nga yi a lava tinhlamulo to karhi, i na vanhu lava a nga ta va vutisa. Se sweswo ku va Israel yi tini swi endle ku ri swilo swi olova, than ku swi tiketela ti-judge leti a ti ta kuma kha ti investigate side ra Israel. So i mani ku i mhaka ya kahle ku va Israel yi ku yi na yona yi ta yimela timhaka ta yona boteka. Se vakulukumba lava nga rhumeriwa hi yo cream ya hina, hi wona n'wina mi langutaka vona mi ku ya hala laha hi bohile la? Xivutiso xo Boetpete xi kahle ngopfu, xi entini. Ko tala loko hi kha hi tirha hi swa milawu, a langutana ku ri i mani a kota ku endla yini, i mani a nga koteki ku endla yini. So na loko sweswi hi kha hi tirha, ku loko ku na lava nga pfula mahlo ya government ku mani wa swi kota ku endla yini, mani a nga swi koti ku endla yini. Se na hina ha tivana, loko va hi consult ha vula va sweswo swi lava mani mani. So ya ni nga confirm Boetpete ku ri i cream kumbe i vanhu lava hi swi tiva ku ri va ta endla ntirho lowu va nga rhuma ku va ya wu endla, va nga ti pfinyiki. Se loko swi vula ku va ta va ka va hakeriwa hi mani, hi mina na n'wina? Sweswo swi ta hi politiki. Loko hi ku South Africa a hi tivi loyi hakelaka president Boetpet, loyi a nga ta hakela vona, kumbe yi na yi veka hi ndlela yaleyo. Ai ya, no, ni mi twini, ya ni mi twini, no Kesile advocate. Anti ma nkarhi Boetpet, hi na ku kombisa swin'wana mayelana na swiboho leswiwani na nkarhi. Ya, hi na timinete tinharhu. Alright. Xin'wana a ni lava ku kombisa kumbe ni lava ku vayingiseri va xi tiva i ku ri a ni ko tala laha South Africa hina leswi hi swi vulaka ku bombisa ti-appeal kumbe loko xiboho xi endliwile hi tsutsuma va appeal. Se leswi International Court of Justice yi tirhisaka xiswona botpete ya hava leswiya swa appeal. Se decision leyi yi bohaka kumbe yi tekaka yi va yi vuriwa leswaku is binding and final. Se ku hava ku ri u ta hlwerisiwa milandzu yi tlhela yi tlherisiwa ndzhaku appeal-iwa. Se sweswi swi na nkoka ngopfu ku ri hi swi tiva ku ri International Court of Justice yi tirhisa ku yini. So na loko ku ri ku na swin'wana swo swi nga tshamisekanga kumbe tiko ro karhi ri twa ri nga endlisangi kahle, ri to ya ra inquire loko ri hlamuriwa swi herile. And then xin'wana botpete lexi xi nga ku jikajikiseni kumbe emiehleketweni ya vanhu i ku ri loko Israel yo byeriwa ku ri a yi stop ivi yi ala ke ku ta humelela yini. So se swi na nkoka ngopfu botpete ku ri naswona hi swi tlhuvutsa hi tlhelo ra ku loko Israel yo lava ku ala kumbe leswi hi swi vulaka enforcement, court order yi endlisiwa ku yini ku ri yi va na ntikelo hi mhaka ku ri International Court of Justice yi nge swi koti yi ya le. Ku na leswi loko International Court of Justice yi va hi ndlela yo botpete yi na leswi so yi under United Nations. United Nations ha swi tiva yi endliwe hi matiko yo karhi. Ni kombisile eku sunguleni ku na about 193 wa matiko. So matiko lama ya through Security Council ya ta swi kota ku ya tshama hansi ya kanela ku ri Israel a yi respect xiboho xa khoto liya. Leswi mi swi tivaka kumbe hi swi tivaka hinkwenu ku se swi ta ya ka leswi hi swi vulaka ti-sanctions and so on, lero Israel swi nga hela swi yi tikela loko yi lava ku ala xiboho lexi khoto yi nga ta va xi tekile. Ene sweswo a no hlamusela ku ri South Africa yi ta wina case, but a no lava kombisa tlhelo rero. Oh, na hala ku vula swona na mina ngopfungopfu loko yo tshika yi humelerile Afrika-Dzonga leswi mi nge yi bohile ha kumbe yi nga humelela himpela. Kambe hambiswiritano advocate, nkarhi lowu a hi ri na wowu ku fike makumu. Hi khensile swinene nkarhi wa n'wina. Hi sungurile lembe hi vhe hi sungula hi ku ya khoto a ku ta tika lembe leri a ni tivi. Vana na siku lerinene ku tiya ku engeta. Inkomo advocate Ntsako Baloyi lava hi bula na vona mingisero Munghana Lona FM va hi fikisa makumu ka nongonoko Afrika wa vulavula ka Munghana Lona FM wu humelerisiwe hi Ncindani Eric Mabasa. Mina ni Khalanga Pat Mathebula a hi hlangane na nongonoko lowu nakambe munduku loko hi kha hi ku tisela wona hi ri studio 1 again.